Inglong aphan pu. Hemprek nangpi pu ison alam ningje bom pu ningje the. Hemprek alam ningjeje ma? Oh, ekdom ning kangpik lasi. Ekdom husiar. Lasi Karbi Anglong aphan ke ning honduk memelo alam lo. Honduk mem. Lasi ekdom hondukpik ah. Ne hon Hemprek nangpi be. Ning kilo ha. Hemprek alam ningje kan pu ningje kan ke lasi ning chak nai kla. Kali ning kang mati ko. Kang ni mati ko. Boko. Boko ko-an si boko ba netum Hemprek kachesong ko-an ne.